Расул Гамзатов. Журавли. Дида ккола рагъда камурал васал кирго рукъун гьечӀин, къанаб бакӀ гьечӀин. Доба борхалъуда, хъахӀил зобазда, хъахӀал къункърабазде сверун ратилин. Гьел иххаз, хасилаз, халатал саназ нилъее салам кьун роржунел руго. Гьелъие нилъ пашманго ботӀролги рорхун, ралагьулел зодихъ щибаб нухалда. Боржун унеб буго къункърабазул тӀел, къукъа буго чӀварал гьудулзабазул. Гьезул тӀелалда гъоркь цо бакӀ бихьула, дун вачӀине гьаниб къачӀараб гурищ? Къо щвела борхатаб хъахӀилаб зодихъ, хъахӀаб къункъра лъугьун дунги паркъила. Гьелъул гьаркьидалъул ракьалда тарал киналго нуж, вацал, дица ахӀила.